Helo Dewin. Helo Dotty. Mae'r bala lŵn yn barod i hedfan. Lle ydych chi'n mynd heddiw? Aroswch! Gawn ni ddod? Rydyn ni yn y goedwig. Ac mae'r tywydd yn braf. Dotty fach, pam wyt ti'n gyffroes? Mae eich ffrindiau o'r cylch meithrin yn dod am dro hefyd. Hwrê! Dyma nhw. Mae'r tywydd yn braf. Mae antur i'w gael. Mae'n amser i grwydro, cael hwyl yn yr haul. Beth sydd yn cuddio rhwng canghennau'r coed? Beth sydd i weld wrth chwilio ar droed? Dewch blant! 1, 2, 3, 4. Mae hwyl i'w gael yn y goedwig heddiw. Mae'r cylch meithrin cyfan wedi dod i'r goedwig. Beth wyt ti wedi gweld yn y goedwig, Dotty? Blodau bach? Wel, beth am i ni fynd i chwilio? Blodau bach gwyn? Blodau ar y llawr? Blodau yn uchel? Tisw o flodau bach. Mae nhw'n hardd iawn. Dant y llew! Wyt ti am chwythu? Mi fydd mwy o flodau yn tyfu ym mhobman wedyn. Blodau pêr, blodau hardd. Pa flodau weli di yn yr ardd? Bore hyfryd. A mae'n amser i fynd nôl i'r cylch meithrin nawr.